Yo, what's up mga kapasaway, no? So ari naman kita. So sa sininga tinion, pag-istorya naton parte sa duwende. Okay? So may ara isa katawo nga gapang lakaton sa kagubatan. Sa paglakat siya sa lasang, paglakat siya sa lasang, may nakita siya nga bungyod. Sa pagkakita sa bungyod, gimpalapitan niya. Samtang kapalapit sa, may nakita sa nga gatungtong sa babaw. Duwa ka duwindi, lalaki kag bayi, mag-asawa. Mubila tibaya hari na. Tiyan mo ning natabo. Pagkakita ya, hampakon niya tani isang kahoy nga ginakaptan niya. Hanaya nga hampakon, ang diwindi nagambal. Nanay lang. Di kami pagpatya. Mabuot kami klase diwindi. Kung gusto mo, paswertihon ka namon sa bulang. Amo nang hambal sa diwindi. Paswertihon sila kuno sa bulang. Paswertihon sa kuno sa bulang. Okay, nagpasugot ang lalaki. Tiging ko yang duwa ka diwindi gindalay sa ilabalay. Ti ang storyanay nila magkadto sa kuno sa bulangan. Ang lalaki kuno nga diwindi ibutang niya sa walaya nga bulsa, kag ang babaye, ang asawa, ibutang sa tuo nga bulsa. Di mo na storyanay nila. Kag hambal sa diwindi, once kuno nga magiho, magkalas-kalas kuno ang walaya nga bulsa, butsilingon sa wala sa mataya, sa bulang. Okay? Once magiyo naman kuno sa tuo, ang tuo naman kuno ng tayan niya sa bulang nga manok. Oh. So one time to sa kadlaw naglakat sa bulangan. Paglakat sa bulangan, ang diwindigin butang niya na di ang laki sa wala, ang babaye sa tuo nga bulsa. So lakat sa bulangan. Samtang nagapataya na manusugod, ga hulat-hulat sa nga magiyong bulsa ya. Nagkalas-kalas ang bulsa ya sa wala, butsilingon ang tayan niya nga manok sa wala. Taya sa wala. Bila tibay nagdaog. Bila tibay perfect. Ay, bila tibay perfect. Pagkadaog sa to, daog sa 5,000. Taya sa 5,000, gintudo ya. Gintudo ya nga sa nakalabot sa 100,000 na. Nagtaya naman sa. Pagtaya ya, nagiyo naman sa tuo. Pag iyo sa tuo, gitayaan niya ang sa tuo nga manok. Ang sa tuo nga manok ng tayaan niya. Pagtaya ya, pulinti nagdaog. Pinatibay 1,000,000 ng kwarta ya. Tinagpuli na sa tinamon sa kwarta lipay sa pagtagaan niya mga kumparya painom sa. Tingin imbitar sa isa man ka milyonaryo nga manugbulang sa party sa ilabalay. Tinagkadto to sa tingin bilin niya to ang diwindi. Bupila tibaya. Sa ilabalay gibilin niya ang diwindi. Sang naglakat sa party, grabe inom niya, pertigi pangalipay ya, milyon ang daog yang daan. Mga 3 milyon ang daog ya. What? What the fuck? Tiyan mo na, sang nagkakaon na sa party, nagkaon sa sang fried chicken nga manok, kag hubog-hubog na gid sa. Grabe yung shotting nila. Ti anti sa magpuli, nagkuha sa na fried chicken. Gi-take out ya, ti way sa sulod lang, gisulod ya sa iya nga bulsa. Ti amo to. Gisulod ya sa iya bulsa. Puli sa, ti bugubog sa puli sa paway sa dason. Pagpahuway ya, bulang naman sa pagkaaga na, may bulang naman. Ti ang largo yaw amo man Japon, wala na labahan. Bila ti barya. Tikadto sa bulangan, ang kwarta nga 3 milyon gintudo ya. Ti isang ang mag-asawa nga duwinde gimbutang sa bulsa ya. Nadumduman niya gali nga ang iya nga bulsa may fried chicken tuta mo subay. Ti ang lalaki nga duwinde wala sa bulutangan kung sa diin nga bulsa. Tigin butang niya sa isa ka bulsa sa tuo mag-asawa. Mag-asawa didto ya gimutang sa isa ka bulsa.
Ti taya ya 3 million todo ang balya ano ni man masinyas mala ni guro ang balya sa pinsan masinyas mala ni guro ang diwindi kung sa diin guro ti isang hana na nga mag ano mag bulang gagiga kalas-kalas na sa tuong kwan nga bulsaya gakalas-kalas ti ano ni man duga libog ulo kundi sa mataya basi kung dara sa tuong ano nga manok o kung sa wala ti ang gintayaan niya gintudo ya 3 million sa tuong nga manok no pagtaya ya pila tibaya pirdi samtang pirdi ang iyang bulsa sige gyapon kalas-kalas pirdi kalas gapo nga kalas ang bulsa ya gingkwa ya kuno ang diwende kay nag grabe ginang pangaki kay napirdi sa pagkwa ya sa diwende nagakalas-kalas di puta gaitot galing duha ka diwende Gago! di puta nga sul gaitot galing duha ka diwende kay gimbutang nga sa isa ka bulsa di pulis mutoy gimbalik ya to ang duwende sa bungyod kag didto ang duwende nagpadayon putar nga storya so madamo kay salamat sa pagpamati no so sa naman nga video so pag bantayan nyo no? Para magkinadlaw naman ta kang magsinadya so ari namang wash out anay no so damo may nagapag wash out. So, wash out dira sa mga taga Bacolod, Matthew Rayo, Journey Lubiras, Jiktam Gaming, Jade Arnas. Okay? Francis Relator from Germany. Wow, perfect. Germany. Van Houten, Zip Houten. Ilatik Maria. Perfect. Okay? James Adrian Uy, Martin Liano from Silay, Frankie De Los Santos, Mark Catalogo from Capiz, Bauperti, perfect. Bon Palo from Sipalay, Butch Armas and Aldrin Agudanya from Sumag and Henry Bonafé, Bauperti, perfect. Okay, so see you in my next video. So madamo kayong salamat sa suporta nyo. Bye!